siin on hästi palju väga erinevate nurkade alt neid kultuurist räägitud. Ma tahaks sellest kultuurist natukene laiemalt võib-olla rääkida või näidata, kuidas see meie kõigiga seotud on mitmel moel niimoodi, et võib-olla me oleme tagasi suundumas kogukonna kultuuri juurde, kus me tulnud olema sellesse tarbimiskultuuri. Selline kena pilt, ma ei tea, võib-olla tänapäeval tekitab õõvastust, aga 55. aastal illustreeris tõelist progressi. Kõik head asjad tulevad sellefonis. Ja Viktor Leebov, üks majandustegelane, kelle sõnu tsiteeritakse siis tarbimisühiskonna või tarbimiskultuuri nii-öelda põhiolemusena, et meie majandustegevus nõuab seda, et me pidevalt suudaksime toota järjest rohkem kaupu ja et inimesed tarbiksid neid järjest rohkem veel enam, et nad teeksid sellest tarbimisest omale kultuse, et nad viskaksid võimalikult kiiremini minema need kaubad, mis neil juba on ja ostaksid veel uued ja nii edasi, nii edasi. Et tänapäeval tundub see meile küllaltki jõhker võib-olla, aga tegelikult, kui järgi mõtlema hakata, me tegelikult käitume selle järgi endiselt. Ja selle aluseks on see, et meie maailmavaade või maailmapilt on kujundatud või see kultuur, kus me elame, no kultuur, me võime kultuuri ju defineerida, eks ole niimoodi, et kultuur ongi kõige elementaarsemal tasemel teatud meie olemise viis meie keskkonnas. Meil on mingisugune harjumuslik viis, kuidas meie oma keskkonnas oleme ja see on kultuuri kõige laiem tähendus. Meie oleme nüüd harjunud sellises maailmas olema, kus majandus ja keskkond, me kuuleme kogu aeg sellest, et nad on nagu vastuolus. Ja nad ongi vastuolus. Mina nimetaksin seda kergelt skisofreeniliseks olukorraks. 140 aastat on see juba kestnud, kus ökos noomas ehk õpetus selle kohta, kuidas me peame oma kodus või oma eluümbruses käituma ja ökos loogos ehk kirjeldus selle kohta, milline meie eluümbrus on vastuolus. Ehk tänapäeva majandusteooriad ei arvesta sellega, et keskkonnast tulevad ressursid, vaid kõige aluseks peetakse teadmust ja ta on pigem siis selline filosoofiline doktriin kui täppisteadus. Täppisteadustega jah, sisuliselt kokkupuutud puuduvad praegu. Miks see nagu probleemne on peale selle, et me näeme, et siin on mingisugused vastuolud nagu igal pool, noh, kui te kuulete, et tahetakse arendada majandustegevust ja siis teiselt poolt keegi tuleb kaitsma keskkonda äkki, et ütleb, et kuulge, et ei tohi. No kui meil oleks ühine selline ühiselt arusaadav nii-öelda teaduslik maailmakäsitlus, nagu me seda deklareerime, siis oleks see ju kellaltki kummaline, eks ole. Aga praegusel juhul on siis põhiprobleem selles, et need reaalteadused on meil lubanud prognoosida seda, mis tuleb. No nii nagu teadusfilosoofias või üldse teaduskäsitluses üks teaduse ülesannetest või teadustegevuse või teadusmetoodika ülesannetest on see, et ta peab andma meile ennustatavaid tulemusi. Peab olema võimalik prognoosida, mis saab juhul A, mis juhtub juhul B, mis juhtub juhul C. Majandus me teame, me kuuleme iga päev peagu raadiost, et ups, kuu aega tagasi me andsime ühe ennustuse, nüüd on meil ennustus muutunud, aga me loodame, et tulevikus läheb paremaks ja nii edasi. Et selleks, et seda kitsaskohta kuidagi siluda, on juba eelmise sajandi alguses uuesti püütud hakata seda käsitlust natukene muutma, et bioloogiale ja füüsikale tagasi keerata on selline uus majanduskäsitlus, nagu biofüüsikale majanduskäsitlus. No bioloogiast me teame seda, et need protsessid kuidagi on, me nimetame neid ise reguleeruvateks, et ükskõik, kas me vaatame saaklooma ja kiskjat niimoodi, et ütleme, et see saakloom näiteks, oletame, et see on lihtsalt muru või rohi ja kiskja on jänes või on kiskja näiteks ilves ja saakloom on jänes. Igal juhul on selge, et kui saakloomi on piisavalt,
siis kiskjate arv suureneb. Kui kiskjate arv suureneb, siis nad panevad liiga palju saakloomi nahka, saakloomad arv väheneb, väheneb ka kiskjate arv ja nii edasi. Tekib selline sinusoid muster, mis on nagu elusloodusest üks põhiline muster ongi. On ka teine variant, on üksikud siinused. No siin on pärmiseened siis katseklaasis. Noh, meie head sõbrad pärmiseened, kui te mäletate, kuidas Kurt Vonnegut rääkis nendest, et haletses neid, et kui nad ükskord peaksid oma teadvusega jõudma sinna maale, et nad saavad aru, milleks nad on nagu mõeldud inimese arust. Ja mida siis seal peenes seltskonnas nagu pokaalist juuakse kidetakse šampust, et nad saaksid aru, et nende elu mõte oleks surra oma enda välja heidetes, et siis see oleks nagu küllaltki kurb, et parem on neile seda mitte avaldada. Aga nüüd probleem meil viimasel ajal on sellega, et meie enda selline kasvukurss näeb kuidagi kahtlaselt samamoodi välja, vähemalt selle graafiku esimese poole moodi. Me peame oma eellasi 2 miljonit aastat vanadeks esimeste tööriistade järgi, mis on kasutusel bioloogiliselt samasugusteks, peame 200 000 aastat. Aga midagi juhtus meie sellises liigi käitumises või liigi elukulus kuskil 18. sajandi lõpus. Sinna maale me olime üsna sarnaselt kõige ülejäänud bioloogiliste olenditega reguleeritud sellise siinusmustri järgi. Ja selle siinuse kiskjateks siis me võisime nimetada siis neid haigused, sojad, muud sellised nälg, mis oli üks põhilisi. Ja korraga 1700. lõpus hakkas rahvaarv kasvama 2 miljonit aastat, siis võime tinglikult öelda, kuni 1800. aastani läks aega inimkonnale, et jõuda esimese miljardini. Ja siis, noh, siin numbri järel on siis aastat, kui palju see aega võttis ja mis aasta numbril sinna maale jõudsime. Et järjest kiirenevas tempos oleme me hakkanud kasvama. Ja üks väheseid asju, mis nagu, noh, teadustegevus, nagu te teate, algas juba varem, aga üks väheseid asju, mis nagu sellel hetkel tõesti muutus meie elukeskkonnas, oli see, et nii nagu pärmiseentele antakse suhkrulahust, meile hakati andma fossiilkütuseid. Me leidsime kasutuse fossiilkütustele ja biofüüsikaline majanduskäsitlus vaatleb seda asja niimoodi, et see meie edu võtti, miks me oleme nii kiiresti kasvama hakkanud, seisneb just selles, et me oleme need fossiilkütused endal kätte saanud. Teine asi, teine ülesanne, mis peaks olema, oleks prognoosida, mis siis edasi juhtuma hakkab. Et kuidas meie sinusoid edasi läheb või kas ta on sinusoid või üksik siinus. Ja noh, eks me kõik teame seda, et on olnud palju igasuguseid sivilisatsioone enne meid ja nii nagu ka võib-olla teate seda eludefinitsiooni, et elu on sugulisel teel edasi antav surmaga lõppev haigus, eks ole. Et midagi taolist on kõigi sivilisatsioonide kõga enne meid olnud, aga ma usun, et keegi meist ei ole väga kurb, kui ta äkki mõtleb selle peale, et me kõik surelikud oleme, et keegi ei lange kohutavasse masendusse sellest, vaid me võtame seda nagu loomulikuna. Et biofüüsikalise majanduskäsitluse vaates peaks nagu üsna loomulikuna võtma ka seda, et ka meie see tehniline sivilisatsioon, mis viimasel 100 aastal on sisuliselt kõik oma elutarbelised toimetused rajanud fossiilkütustele, eriti naftale, noh, kui te vaataksite oma kodus ringi või siin samas ruumis, te ei leia mitte ühtegi eset, mis ei oleks kas otseselt naftast tehtud, nafta abiga tehtud või nafta abil siia toimetatud vähemalt. Et nende arust on see üsna normaalne, et nende fossiilkütuste lõppemisega koos hääbub ka siis see meie praegune tehniline sivilisatsioon ja me peaksime naasma kuskile sellisesse kogukondliku ellu. Siin on toodud nüüd üks 1972. aastal tehtud prognoos, mis on majandusprognoosi kohta, nagu te teate, et aasta peale tehtud prognoosid reegline paika pea. Siin on tehtud prognoos 130 aasta peale kuni 2100. aastani. Ja on seda siis kontrollitud 2008. aastal, seda Limits to Grow käsitlust. Ja siin see kontrollijooned on näha, noh, väidetavalt siis nagu väga palju statistilise vea erinevusest ei kaldu kõrvale ja noh,
mis tulemused on sellel, et, et meil on juba see fossiilkütus nagu vähem kättesaadavaks muutunud, on see, et kuna me ka sööme naftat, me teatavasti sööme ju maagaasi ja naftat, sest et me paneme mulda, me kasutame ainult selleks, et taim seal püsti seisaks. Me paneme talle väetised, me paneme talle herbitsiidid, pestitsiidid, fungitsiidid, sõidame traktoriga 130 korda sealt üle ja Ajova põllumehed kirjeldavad, et nende põldudel toimub igal aastal umbes 300 nagasaki tuumapommi plahvatust, et nii palju energiat pannakse sinna sisse, et saada. Aga me kulutame iga toidukalori kohta praegu keskmisena 10 kalorit fossiilkütuseid. See tähendab seda, et me sööme sisuliselt naftat. Ja nüüd, kui te vaatate maailma organisatsiooni toiduindeksid, siis te näete, et koos nafta kõikumise graafikuga kõigub ka toidugraafik. Aga mis juhtub siis, kui inimesel süüa ei ole, ta muutub küllaltki kurjaks ja pahaseks. Ta arvab, et keegi on selle toidu juba tema eest nahka pannud või peidab seda kuskil või on korrupeerunud. Ja siis tekivad araabia kevaded ja muud sellised asjad. Aga see on lihtsalt ainult üks seik sellest. Üldine reaktsioon on muidugi sinusoid jälle. No tupikuna näivad teed praeguses olukorras, kui mõelda nüüd, mida teha. Siin on väga palju ka juttu olnud kogukondlikust lähenemisest. Et kindlasti tasu loota sellele, nii nagu Occupy Wall Street inimesed, no, nad nagu arvavad, et, no, et tuleks õiglasemalt kuidagi midagi ümber jagada, et neilt on võetud ära nüüd see Ameerika unelm, eks ole. No, sellele vist ei tasu loota enam. Kui sellest käsitlusest lähtud reaalteaduslikust majanduskäsitusest, siis tegelikult ei tasu loota isegi sellele, et esindusdemokraatia mehanismid meil saavad toimida. Miks sellepärast, et tähendab toimida, nad saavad loomulikult ja nad toimivadki edasi, aga need inimesed, kes tahavad omale tuleviku kindlustada, nad võivad tähele panna seda, et kõik poliitilised aktivistid, mis nendega juhtub, nad kas üks-kahest külmutatakse kuskil jääkeldritesse või teine võimalus sulatatakse üles ja vormitakse neist mingid ammasrattad, mis lähevad siis sellise poliitilise establishmenti süsteemi ja hakkavad toimima täpselt samal moel nagu mujal. Ja miks? Sellepärast, et kui te olete valimiste kandidaat, siis te lihtsalt ei saa minna elektoraadi ette öelda, et kulla sõbrad, mina tulen võimule, siis ma garanteerin teile, et elu läheb halvemaks. See ei ole võimalik. Te peate minema ja ütlema, et elu läheb paremaks. Et selles mõttes ongi ainukene võimalus tegelikult inimestel hakata ise organiseeruma, nii nagu väga hea näide on see skvotterite juhus, milles siin ennem jutt oli. Ja väga palju on sellised kogukondlikke liikumisi ja initsiatiive juba olemas. Aga need initsiatiivid, noh, ideaalis võiksid nad olla siis, kogukond võiks tähendada sellist inimeste gruppi, kes on mingisuguse kindla identiteedi alusel ühinenud, kes suudavad ühiselt toimetada niimoodi, et neil on võimalus oma eluga hakkama saada tõepoolest otsast lõpuni, elementaartasemel muidugi, ja igal juhtumil. Ja selline valmistumine mingisugusteks võimalikeks halbadeks asjadeks, no loodame, et kõik läheb väga hästi ja kõik läheb veel paremini, ja aga kui midagi taolist juhtub, siis oleks väga, väga valus, eks ole, et nagu keegi umbes polegi meile ütelnud midagi, et me ei olegi saanud võimalust valida, et kui asjad niimoodi lähevad, siis igatahes ainukene võimalus selleks on ise hakata reguleerima asja, aga kuni meil veel riik on olemas, seni kaua aluseks on meil ikka meie põhiseadus, mida me tahame. Me tahame ikka seda, et meie keel, kultuur ja rahvas säiliks. Ja selles mõttes meil ei ole mingisugust vastuolu tegevvõimuga. Mida me saame tegevvõimule soovitada on see, et me tõrjuksime neid äärmusi, mis võivad tekkida seda äärmuslikku vaesust ühelt poolt, mis võib tekitada probleeme, nagu nad on praegu siin Araabia kevade raames, mis on veninud juba, ma ei tea, Araabia aastaks või kaks aastakuks või kolm aastakuks. Et selle vast oleks väga efektiivne see, mida praegu Euroopa riikides räägitakse paljudes, just see elementaarne sisse tuleb tagada, et inimene ei satuks äärmuslikku vaesus, et tal ei oleks tõesti vaja meeleheites võtta ette meeleheitlike rumalaid samme. Et see oleks üks asi, mis riigi tasemel garanteeriks, aga meil oli siin inimestega, kes on nendel teemadel kirjutanud ja nende üle arutlenud, oli aprillikuu lõpus üks kokkusaamine, mille nimeks oli tulevaeg ja seal tuli neid ideid palju ja see asi veel jätkub, aga ma tahaks sealt
esile tõsta mõned asjad jah, et kindlasti oleks see üle-eestiline kogukondade ühistegevus selles mõttes, et infovahetus ja muud sellised asjad, et moodustuks mingi selline süsteem, et meil on nagu siis kogukond ehk selline sülem, siis mingisugune piirkond, mis koos tegutseb mingi kärje näol ja siis üle Eesti siis oleks selline nagu mesilastaru, noh, mesilased on kenad töökad linnukesed, mis meil meeldivad. Ja mis võiks olla nagu selle asja nii poliitilisideeline eesmärk kui ka tegelikult selline kultuuriline kui ka siis reaalne ellujäämise skeem on see, et me ei pea millestki loobuma, me võime praegu tegutseda edasi nii nagu midagi ei olekski juhtunud, aga me peaksime ennast valmistuma selleks, et on ka muid võimalusi, et meil võib ka kehvemini minna ja siin juures täpselt nii nagu siin on Kaido Kama tuli selle artikli pealkirjaks pani pärimuskultuur kui ellujäämisõpetus, et see on väga hästi sõnastatud minu mõnest, et me peaksimegi pärimuskultuuri vaatama mitte lihtsalt kui mingisugust traditsiooni, vaid me peaksimegi seda vaatama kui ellujäämisõpetust, et meil oleks kõigile see väga oluline, et meil hakkavad vaikselt ära kaduma vanaemad, kes teadsid, kuida pidi kartul mulda käis või kummast otsast lehm lüpsis, eks tänapäeva lapsed ei kujuta ette enam, noh, poest tuleb ju see piim, et see on selge. Aga kui kaob ära elekter või midagi muud mõneks päevaks, siis on sellega probleem. Teine asi, mis see kogukondlikuse juures veel, ma kujutan ette, et noh, vähemalt mina mitte, ma ei tea, võibolla teie seas on keegi, kes unistab, et ta kunagi hakkab saama näiteks riikliku pensionit või midagi taolist. Et mina usun, et mina ka ei näe seda. Ja siin on jälle see kogukonna kunagi see eluviisi, noh, see mudel nägi selliselt ette, eks ole asju, et vanavanemad kasvatasid lapsi ja siis see nii-öelda keskmine põlvkond, tema tegeles siis tööga. Et see tagas ka järjepidevuse ja tagas ka selle, et oli olemas inimestel mitte niimoodi, et kui sa enam tööd teha ei jõua, et siis mine kuskile, ma ei tea, vanadekodusse või vaata ise, kuidas hakkama saad. Et mitmeid asju korraga, selles mõttes see pärimuskultuur sõna otseses mõttes ongi ellujäämisõpetus, aga kõik muud kultuuriliigid, neid tuleb nii palju arendada kui võimalik. Mida rohkem kultuuri, seda rohkem inimesed mõtlevad. Nii et. Aitäh teile!